Governu nomeia Nelson Maria dos Santos Menezes nu'udar fiskál úniku ba Imprensa Nasionál Timor-Leste, IP, ba mandatu tinan haat. Projetu lei ne'e rasik aprezenta husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, hodi delibera nomeasaun ne'e iha reuniaun Konsellu Ministru, kuarta-feira, loron 19 fulan Fevereiru tinan 2025. Nomeasaun ida-ne'e konsidera kompeténsia téknika no aptidaun ne'ebé rekoñesidu hodi ezerse knaar ne'e, ne'ebé hala'o tuir rejime komisaun servisu ba períodu tinan haat mai ho tempu parsiál. No iha semana kotuk, governu liuhusi Konsellu Ministru aprova ona prezidente atuál hodi kontinua ninia mandatu, no Nelson sei simu pose iha sesta-feira semana ne'e iha Palásiu Governu Dili. Ohin reuniaun ordináriu Konsellu Ministrus nian, ha'u ho proposta ida, ha'u atu rasik mai aprezenta kandidatu Nelson Maria dos Santos Menezes, ne'ebé diretór finansas iha PCM duni, atu sai fiskál úniku ba Imprensa Nasionál Timor-Leste, IP. Imprensa Nasionál ne'e iha ha'u-nia tutela, ne'ebé ha'u maka fó duni proposta ne'e. Iha semana kotuk aprova tiha ona prezidente atuál ne'e kontinua nia mandatu. I aban-laek, bainrua, sesta-feira, iha ne'e duni sei fó pose ba elementu sira-ne'e para sira hala'o sira servisu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.